Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Ngena sira Ratu Dibirengan. Wénten Ida Sang Prabu sané maraga luih inggih durus pirengang. Prastring rat musuh nira pranata. Kasumbung ring jagaté, meseh Idané pada ngandap kasor. Jaya pandita ring aji kabih. Mulihing kapradnyanan ring tatwané sami. Sang Dasarata nama Tamuli. Sang Dasarata parab Idané tan ja patandingan. Sira triwikrama pita. Ida wantah Ajin Sang Hyang Triwikrama. Pinaka bapa Batara Wisnu mangjanma. Kanggeh aji rikala Sang Hyang Ari manumadi. Pinakanika buana kabih. Jaga ngrahayuang puniki jagaté sami. Iya tedun nira nimit Wigataning janma. Sapunika tetujon Idané mawinan Ida manresti. Guna manta Sang Dasarata. Luihing guna Ida Sang Dasarata. Wruh sira ring Weda bakti ring déwa. Wikan Ida ring Weda, bakti ring Hyang. Dharma luping pitra puja. Tan lali Ida ngastawa Sang Hyang Pitara. Masih tasiring swagotra kabih. Suéca Ida ring semeton Idané sami. Raga di musuh mapareh. Semara Dudu miwah sakancanipun meseh sané nampek. Ri hati tungguan tan maduh ring awak. Ring kayun genahnyané tan jeduh ring raga. Ika sira. Sané asapunika tan wénten ring anggan Ida. Prawira wihikan siring niti. Purusa wikan Ida ring niti. Kadi méga manghudanaka. Sakadi gulemé sané nedunang sabeh. Padanira wihakanika. Dana. Sesamen Idané ritatkala micayang padana-dana. Dinanda kripanaya wini. Jadmané nista, buta, kalaran, punika sané kasuécanin. Nguni-nguni Dang Hyang Lawat Dang Acarya. Punapi malih majeng ring sang sané maraga suci miwah Ida Pedanda Nabi. Mung satya tesira mujar. Samaliha Ida satia ring wacana. Ring anak Yadiastun ring anak istri Ida tan naenin linyok. Nguni-nguni ya ri parajana. Punapi malih ring jadma sane tiosan. Riyahita sojar niratisaya. Sapangandikan Idane dahat ngiun-ngiunin. Sapala sira raksaking rat. Mulihing kasidan Ida ngamel jagat. Tuwi sira mitra yang bakti demen. Wiakti Ida kantin Ida Betara Indra sane kalintang subakti. Maheswara Dasira lana. Ida setata ngamanggehang Maheswara. Siwa bakti gineng lana kinawi. Inggih punika bakti ring Sang Hyang Siwa sane kabuatang setata kakardinin. Ngikenang danur dara kabih. prajurité sané masenjata panah sami. Kapuyuk bakti ri sira Pranata matuang. Makasami punika bakti ring Ida nungkul ngandap kasor. Kadi mawat yaselana. Sakadi pacang ngawuwuhin kawibuhan Idané setata. Rupanya nageng kirtinira. Pakantenannya agung wantah kirtin Idané. Jnananira sudek mawulan. Pikayunan Idané nirmala kadi bulan. Parta gumawi suka nikang wana. Arta inggih punika ngardi kaliangan jagat. Saksat ngendra sira katon. Waluya Sang Hyang Indra Ida kakantenan. Tuhu haning bumi bedanira. Sakéwanten riantukan magenah ring jagaté pabinayan Idané. Ngikana pratapa tumila. Prabawan Ida Sang Prabu wiakti dumilah. Sukanikana ginawi rahayuan jagaté wantah sané kakardinin. Kadi abahni ring pahuman. Sakadi geniné ring pakundan. Dumilah mangdi sukanikang rat. Ngabar-abar ngawinang kaliangan jagat.